Иаахыҵуа Аԥстәыла Аконституциатә закәан инақәыршәаны алхрақәа рыҟны аԥыжәара згаз инапынҵақәа рынагӡара хациркуеит алхратә комиссиа ахада алҵшәақәа анрыланаҳәалак инаркны 10 мш рышьҭахь. Аахыҵуа Аԥстәыла ахада ҿыц Алан Гаглоев алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡа аҟынтәи 56% инеиҳаны аԥыжәара игеит. Иара инапынҵақәа рынагӡара нап аркуа ҭоуба иуит имчи-илшеи идырреи ауаԥсжәлар рымаҵура ишазикуа. Уважаемые гости республики, дорогие друзья, вступая в высшую государственную должность, я принёс присягу на Конституции республики. Это возлагает на меня самые высокие обязательства перед народом Южной Осетии, государства Алания. Соблюдение закона, уважение прав и свобод человека являются важным условием сохранения внутриполитической стабильности и успешного социально-экономического развития страны. Поэтому всеобщее равенство граждан перед законом должны быть надёжно обеспечены государством. В этом направлении нам многое предстоит сделать. Аофициалтә усмҩаԥгатә аҟны дықәгылеит Аԥсны аделегациа анапхгара азызуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара даԥхьеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалара. Уважаемый Алан Эдуардович, уважаемые участники и гости торжественного мероприятия, позвольте мне зачитать поздравления на имя Алана Эдуардовича от президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжании. Уважаемый Алан Эдуардович, от имени народа Республики Абхазия, от себя лично, примите искренние поздравления по случаю вашего официального вступления в должность президента Республики Южная Осетия. Результаты выборов говорят о поддержке народа предложенному вами курса, направлены на созидание, решение социальных вопросов, укрепление экономического и военного потенциала страны, что положительно отразится на благосостоянии и безопасности граждан Республики Южная Осетия. Между Республикой Абхазия и Республикой Южная Осетия установлены тёплые братские отношения. Наши народы прошли с честью и достоинством через многие испытания. Глубоко убеждён, что под вашим руководством международное сообщество увидит новые шаги и достижения юго-осетинского народа и государства. Позвольте пожелать вам, уважаемый Алан Эдуардович, крепкого здоровья, реализации намеченных планов, благополучия и успехов в высоком государственном посту, а народу Южной Осетии мира, добра и процветания. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Убасгьы аусмҩаԥгатә иалахәын Урыстәыла, Никарагуа, Ашьхатәыла Ҟарабах, Приднестровиа, Лугански Донецки жәлар республикақәа уҳәа рхаҭарнакцәа. Официалтә усмҩаԥгатә анаҩс, Бадра Гәынбеи Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиеви реиԥылараҟны Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, Уаԥстәыла напхгара аҽаԥсахзаргьы, ҳтәылақәа реимадара иамоу аҩаӡара ишаццахо. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ҳаизыҟазаашьа, ҳаимадара даара ибзиоуп. Избан акәзар, ҳарҭ ҭоурыхла ҳазхысыз амҩақәа еиԥшуп ҳәа изаҳԥхьаӡоит. Ҳажәлар аџьабаа ирхыргаз, Қырҭтәыла аполитика иннагӡоз Аахыҵ Уаԥстәылагьы Аԥсныгьы ирхьыԥшт. Убри инамаданы, хымԥада, ҳарҭ ҳусеицураҿы иҟаҳҵаша маҷӡам, иахьа уажәраанӡагьы иҟаҵоу маҷӡам, иахьа дарбанзаалакгьы Аԥсноума, Аахыҵ Уаԥстәылоума аполитика амаҵ зызуа, уи аԥхьаӡа ажәлар рыгәҭыха, ажәлар ргәаанагара еилкаа азуаны, ҳажәларқәа русеимадара, русеицура аиӷьтәра аусқәа дахаҵгылоит. Ҿыц иалху Аахыҵ Уаԥстәыла ахада инапынҵақәа рнапаркра иазку аусмҩаԥгатә хада, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба напхгара ззиуа аԥсуа делегациа ралархәра даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызареи реизыҟазаашьа реимадареи арӷәӷәара ҵак ду шамоу. Избанзар, ҳара ҳреспубликақәа аҭоурыхтә мҩа еизеиԥшу ианысит. Адгәыр Гәынба, Роберт Ламиа, Цхинвал, Аԥсуа телехәаԥшра.